Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, no ces kuj tso Maiv Xyooj tuaj siv nyuj. Nag hmo ces mob mob taub hau ces qhov zoo nag hmo tsaus ntuj ntawd noj noj tshuaj ces nag hmo tsaus ntuj ib nyuag sawv tau zog. Ces tag kis no zoo nkaus kuj khais lawm thiab, tab sis zoo nkaus mob tag nkaus tsis muaj zog li. Es tso Maiv Xyooj tuaj saib nyuj, tuaj tso nyuj noj zaub. Nag hmo ces niam laib zov nyuj ib hnub. Nag hmo Maiv nkawd kuj los thiab, lawv kuj los txog tsev tsaus ntuj thiab. Hnub no Maiv lawv kuj ho pais nrog kwv Vam Meej lawv ua teb thiab no ces no Maiv Xyooj nyob saib nyuj xwb na. Ces kuj tuaj saib nyuj, tab tom tuaj txog ntua ntawm hav liaj ntawm no, tab tom yuav mus daws nyuj na. Pais daws nyuj pais, daws nyuj pais. Daim os. Ha? Daim, daim. Muab koj kaus txo kiag daws nyuj tso mas. Muab tso kiag tom ko no mas. Coj nws daim tom ko. Tsis daim. Tso plhuav. Cas nws ntshai koj luaj. Daws mom koj. Daws, koj ntshai nyuj luaj thiab. Nyuj ntshai kuv thaij os. Tias nyuj ntshai kuv thaij os. Daws ob tug phaw. Muab tsuag nrad. Pais noj zaub hwb. Daws koj. Tuaj saib nyuj. Ob peb hnub no kuj yog tias ntuj los ib ob koj nag ntawd ces kuj muaj zaub thiab. Nyom kuj pib hlav zawm thiab. Nyom kuj hlav ntsuab xiab zawm no thiab. Daws tsis laib los. Koj txhob rub, koj yim rub ces yim zawm. Pais puag nrad pais. Nyob puag nrad, qhov ntxoo puag nrad tsob ntoo lug nrad thaiv. Pais tsuag ntej puag nrad koj thaiv. Dub. Saib nyuj. Niaj hnub tuaj saib nyuj no ua cas koj niam los tsis paub cas li. Saib nyuj no koj puas kam xav nrog kuv nyob? Thiaj xav na mos. Saib nyuj nkaus li cia li tsis paub ua dab tsi li lawm. Hnub no ces wb mus txog yam. ຫຼາຍຢ່າງດາ. ເປັນຫຍັງຫຼໍ່ໆຢູ່? ຫຼໍ່. ເປັນຫຍັງຫຼໍ່ໆຢາກກະໄດ້ດາ. ເຂົາເດເນາະ. ໃຫ້ເດົາຢ່າງນະ ບໍ່ໃຫ້ເລີຍ. ເດົາເຂົາ ຢ່ານອນໄດ້ຈິດໂຕ. Ces nyuj ib tam sim no ces yog muab nyuj khi yuav pais so noj su thiab. No peb hnub no rov qab tshav kub, kab quaj zawv, kab tsis quaj xyoo. Kab tsis paub npe. Kab quaj zawv kho siab kawg. Saib nyuj zaub ib tam sim no, ces tam sim no zoo nkaus li rov qab mob taub kawg li thiab. Zoo nkaus rov qab kub kub ho hnov no no dua. Zoo seb pes qhaib, yog tias mob taub ntawd tsis tau zoo tom qab thiab ces tag kis no ho tsis noj tshuaj thiab. Tag kis no zoo nkaus kuj nyob pom kab tib thiab, noj mov tag ces tuaj saib nyuj tsis noj tshuaj thiab. Ces tam sim no yav yuav tam sim no ces ho rov qab mob taub hau, ho hnov no no dua, diam diam paj hlwb rov qab mob taub hau. Ces tus me poj niam yuav khi nyuj ces yuav pais noj su thiab, noj qhov mov noj rov qab noj tshuaj rau thiab, ib pliag saib puas kheev lawm. Cas mob tsis zoo li. Lawv yuav kom nram hoo mom ua cas los. Ib ce kuv lug wb thiaj saib nyuj ces wb kuj nyob ntawm es lawv thaj teb noog nyas ntawd kuj cog ib thaj teb noog nyas ze ze ntawm ntug liaj no thiab ces teb loj loj lawv teb tuaj hlais hlais los txab kawg thiab ntawm teb no. Es xyoo wb tuaj saib nyuj ces wb los nkaum tshav ntawm no, tso ntawm nyuj noj zaub ntawm hav liaj. Cas rov qab mob taub hau ces ntshe yuav mus noj tshuaj thiab noj mov noj tshuaj. Koj ntsia kuv nyuj ua liaj, kuv lug os. Tim tshav kiag mas zoo nkaus haib, yam kuv haib tim tshav kiag. Ces tshuav txha, tshuav ob kuag txha ib kuag txha. Yog noj tsis thiab tam sim no na, tsis muaj dab tsi noj li. Cov lub tshuaj koj ua ntau. Peb saib, yog saib tab laj los kuv muag tsis tsawg, thiaj tsis tsawg, tsis tsawg txho noj cas. Tsawg txho cas. Tsawg qe. Cov nej peb noj no na. Cov ntawd nej hu tsawg txho. Cov tsawg txho cov tsawg qe, nej xav hu cas? Nej hu tsawg cas? Niam lawv zoo li niam lawv tsis hu tias tsawg qe. Koj puas yog cov nyob tim liaj mus xwb? Koj lub caij no cov noob yam twb pawv tag yom? Cov noob yam. Lub caij nplooj zog zog yom? Lub caij no pais yom? Cov qub lawv twb noj tas ntsaum, kab ntsaum twb noj cov nab hauv tas. Tab tom tawg paj tab tom yuav txi dua yuav tshiab. Muab aws li. Tas nyuj khi, no khi no tas na. Nws thiaj nkaum tshav tas, yuav pem khi yuav tshav los. Kuv yuav mus khi nyuj yuav. Mob taub hau dhau. Zoo nkaus yuav ib ce nyab nyab. Koj tsis kwv muab nta, muab nta, muab nta kuv kwv. Yog mas. Cov koj kiag plev koj. Ntawd mus khi nyuj. Phawj no noj puag nram no. Coj twb pais, pais nram no mas. Muab zog tshav tuam li os. Cas tsis zoo kom tom qab kiag. Ua, poob los plaug pas dej no ces. ໄປມັນຄິດນະ. Tab khi pem tej na, tab khi pem tab no xyoo. Tas kom los pem no, tas mus pem no, tas mus pem no, coj khi pem no. Tas mus khi pem toj pem qhov ntoo pem. Nag qhov lawv khi lawv tus twv pem toj. Kab, cov phaj nyuj loj ces twm tsis kam nrau, cov phaj nyuj me ces tsis kam nrau twm. Twm kub ntev, thov nyuj ze tus phaj nyuj koj, koj tsis ntshai los? Ces koj tsis ntshai li cas? Koj txawj khi, ha? Txawj kawg. Txawj. Koj kuav los, kuav los rau pem. Rub kom zawm, rub kom zawm mas. Rub kom zawm zog mas. Rub kom zawm. Rub puas kho. Rub tsam thiaj plam lwg ib, rub tsam thiaj lwg los saum tsob nroj. Lawm, koj khi cas, khi tim tshav cas. Wb tsis nco qab, wb muab tav mus puag pem ho xyoo. Tav mus puag pem ntug liaj pem, coj khi pem thiaj li nom ntxoo cas ne. Khi, khi. Khi tso. Cov kub raug kuv mas nkaus kub tiag. Mas rub mus kom zawm. Mas rub mus kom zawm. Cas nkaus tshav kub raug kuv mas kub tiag tiag li os. Phawj kawg. Coj khi pem. Tshav kub kuv kub haib dhau. Coj khi koj nws thiaj muaj qhov ntoo ntxoo. Peb dua, peb, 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 peb. Rub mas rub kom nws caj dab lem ko. Khi tus no tag ces khi tus ntsuag phawj me daj daj no. Kub tiag tiag. Qhov muag thiab. Qhov muag ces kub lug. ຈັດໝູເທີດ. Phua dab ko, cab los khi pem no cas xyoob, cab khi pub pem no. Khi kov kub khi, khi kov kub khi. Khi kov tso tsawv kub nws los nkaum lawm. No, khawb, pais pem zaub tuaj xauj. Ua, lam no kuv sab dhau xyoob. Nkaum rov qab sab cuag nag hmo xwb. Ntxim khov, rov qab swb hauv qab muab zawm, rov qab rub zawm. Khi nyuj tag ces wb kuj pais tsev pais noj su thiab yuav pais noj tshuaj, tas rov qab mus mob taub hau kawg li thiab ces. No ces coj Xyooj los saib nyuj xwb os lawm. Ntsib nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws no thiab, mam sib ntsib dua na.